tehtud, siis tuleb see ettekandele. Selle nimi on Keila kartell. Karasi tõnnes talvud, sa pakkide viis.
Gangsta laule. Järgmisele nimi ongi Gangsta, Gangsta, elan ketos ja teen diili. See nimi on Keskerakonna uus hümne, mis on juba mingi 15 aastat tagasi valmis tehtud. Saatsime kunagi Keskerakonda, sest Keskerakond otsis uue hümni sõnu. Aga ei ole siia maani heaks kiidetud. Nüüd, kui neil uus esimees on, siis võib-olla läheb läbi. Vamos.
kõik lubame. Nüüd me lubame, et tuleb viimane laul. Selle nimi on Mees sai teha, kui kiiresti ma löön. Aitäh, et olete läbi ja olite väga tubli publik ja kena jätku.